Ay me cha'tul o cheb te bit'il ya stalel te ach'ix keremetike, te ants winiketike. Ay ants winik te ma xiw, y ay ants winik te bayel ya xiw. Pero te xiwel ya kaltike ma me ja'uk te valiente ya kaltik te ja' te mach'a ora x-ilin, ora xmajawan a te ja' te waye mayuk, ma ba valiente stukel. Ta banti libro Josué, ya xju' ya kil te a te sk'op Diose, ta banti Josué 1. Te valiente sbiile, los que son valientes no son los que se enojan luego, los que quieren golpear, los que son bravos, esos no son valientes. La valentía es otra cosa. Valiente es aquella persona que puede dominar su carácter. Ay, bin a te carácter. Hay gente que dice, tienen carácter fuerte. No, tiene temperamento fuerte, pero un mal carácter. Te jts'umbaltik te jo'otik te jajchemot ta Oxchuk. A veces ya jtoy jbatik te jo'on te ch'ikojetik yu'unix mero k'ajk'ik a. Ja' abi temperamento, ma ba carácter abi. Te temperamento ja' te ma ora x-ilinotik, mayuk paciencia ku'untik, a veces mayuk skaj te mayuk jbijiltik. Pero k'alal ka taj abijil, k'alal ka taj te estudio awu'une, entonces ya spas formar jun carácter awu'un te ya spas dominar te temperamento te ak'ajk'ale. Aunque ora x-ilinon, pero te carácter ku'une ya jpas dominar. K'alal keremon, ayon ta preparatoria, te carácter, te temperamento ku'une, ja' te ora x-ilinon ta ora nax, ora ya ka'iy majaw ta ora nax. Temperamento, mal carácter. Pero k'alal la jch'uun Kajwaltik, entonces jelon te carácter ku'une, entonces ya jpas dominar te temperamento. Aunque x-ilinon xan, pero ya jpas dominar, ya tiene que ya xkuch ku'un te ay mach'a yutone, teme ay mach'a ya slabanone ya xkuch ku'un porque ayix lek carácter ku'un. Ya kaltik awa'y jun ejemplo. Jich la spas te jun vuelta te jun te t'ul ba yuts'in te muk'ul choje. Ba sti'be xchikin te muk'ul león choj, sti'tilanbe xchikin. Te conejoe siempre, te t'ule siempre yuts'in te choje, ya sti'be xchikin te choje. Entonces te choje, ja' nax, oh, xchi, bajt sle yan lugar banti ba spajk'an sba. La yal te t'ule, mero ya xju' ku'un yuts'inel te choje, xchi te t'ule. Pero banti ma sna', es que te choje ya sna' te bayel yipe, jun nax ya ya'be, kik' lajix a te t'ul te jichuke. Te valiente li' ta sk'op Diose, ja' te mach'a ya xkuch yu'une. Cierto día estaba un conejito y un león ahí durmiendo. El conejito siempre molesta al león, le muerde sus orejas y ahí está molestando. El león nada más se cambia de lugar y se va por allá. El conejo piensa que dominó al león, pero el león sabe que con un zarpazo puede matar de un solo zarpazo al conejo. El valiente en la Biblia así habla. El valiente no es el que golpea fuerte, ese es un cobarde. Peor si hay un hombre golpea a una mujer, ese no es valiente, es un cobarde. Hermanos y amigos que escuchan esta transmisión, hay dos tipos de hombres y mujeres en esta vida. Hay hombres y mujeres valientes y hay hombres y mujeres cobardes. Pero la Biblia nos manda, Josué 1:6 dice así: "Esfuérzate y sé valiente". Dos cosas te pide Dios: esfuerzo y sé valiente. Ach'ix keremetik, chikan banti ayex, chikan banti ya xbaex ta nopjun, pasaik me tulan y sok ma me xiwex. Me'il tatiletik, ay awa'iyik to, ay te me'il tatiletik. Teme ja'at k'ax xiwat te ja'ate, ya awalbe te kerem awu'une, te ach'ix awu'une, ma xbaat ta nopjun kerem, repente ya xlajat, xiat ta yalel. Ma me xbaat ta yan estado, porque repente ay bi ya ata, ya xlajat le' a, ja' lek ma xbaat kerem, jilan ta banti na. Ya awut te akereme, ya akom te kerem awu'une o ach'ix awu'une, porque ja'at k'ax xiwelat te ja'ate. Entonces te kereme, te ach'ixe ma ba najt te xbajt ta nopjun, melel ja' xiwel te spapae. Pero ta sk'op Dios ya yal sk'op Dios ta banti Josué 1:6: Pasa tulan sok ma xiwat. Cheb consejo ta stojol te estudiantetike. Dos consejos para los estudiantes. Esfuérzate y sé valiente. Nada más dos. En la escuela donde yo trabajo, ahí hay una barda grandísima, una pared grande, la pared. Y dice ahí: "Sin esfuerzo no hay victoria". Ahí en esa pared dice: "Sin esfuerzo no hay victoria". Mis amigos, la Biblia, hay una ley que se llama la ley de la siembra y de la cosecha. Ay jun ley te bit'il te ja' sbiil ley de la siembra y de la cosecha. Te bit'il la ats'un, ja'nix ya alo'be sit. Ma me xamaliy ajan teme ma la ats'un te ixime. Ma me xamaliy te durazno teme ma la ats'un te duraznoe. Ma me xamaliy te naranja teme ma la ats'un te naranjae. Te bila ya ats'une, ja'nix ya alo'be sit. O teme ya awa'iy elek', ja' yanix abi. No pretendas cosechar sin antes haber sembrado, mis amigos. El consejo básico para el estudiante es: esfuérzate y sé valiente. Dos nada más, esfuerzo y valentía. Pero ma k'ayemotik a te esfuerzo, hermanos y amigos. Ja' ya amulan te majt'anil ya awich' te tak'ine. Ja' ya amulan te majt'anil te ya ata te bi ay awu'une, pero to ma ba smandar Dios te ya ata te majt'anil te bi ma ats'unoje. Pajal sok elek' teme jich ya apas abi. Esfuérzate. Pasa tulan ta banti ayat, chikan banti me ayat ta primaria, esfuérzate. Ayat ta secundaria, esfuérzate. Ayat ta preparatoria, esfuérzate. Ayat ta banti universidad, esfuérzate, por favor. Nada se logra sin esfuerzo. Dios te da la bendición, pero te la da forrado. Es como la nuez. Para comer la nuez tiene que romperle el cascarón. Pasa tulan ta banti ayat ta nop jun. Ta banti bachajon ay bayel te kakate'. Para que ya ak'ux te kakate', tiene que ya awuybe te spate, patil ya ak'ux te kakate'. Pasa tulan ta leel te bila leke. Spisil te bila leke tulan ta tael, te bila k'une, te k'un ta tael siempre ma ba lek. Hermanos y amigos, te ja' yu'un te hasta te sch'uunel Kajwaltike ma me xakuy yu'un k'unuk sch'uunel Kajwaltik. Ja' te sch'uunel Kajwaltike ya sk'an esfuerzo, esfuerzo y esfuerzo te sch'uunel Kajwaltik, hermanos y amigos. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike, te el que quiera venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz y sígame, dijo el Señor. Este del evangelio no es para cualquier persona, es para la gente que se esfuerza y que es valiente. Y lo mismo en el estudio, en la preparación, la ley de la siembra y de la cosecha dice así: No se engañen. Dios no puede ser burlado, pues todo lo que el hombre sembrare, eso mismo también segará, cosechará. Mantik ma jmulan jo'on, hermanos, amigos. Ay chkeremetik, pasa perdón teme ma ba lek awa'iyike. Pero mantik ma jmulan jo'on. Ay te keremetik yale, es que bajt ta universidad, pero ma ba ju' yu'un. Entonces ya sujt talel ta banti sna, dice, ya yal ta patil: Es que Dios ma la sk'an te ma lok' ku'un te nopjune, ja' yu'un sujton tael. Y ma ba lek ay, bi ya anop, bi ya awal, ma ba lek. Ja' ya awa'be smulin Dios te bit'il te ma ju' awu'un te nopjune, yu'unix ma la ak'an a. Ma la awa'bey yipal te nopjune, ma kuch awu'un te a veces ya xk'ax wi'nal te estudioe, pero tiene que ya awa'bey yipal te nopjune, mis amigos, mis hermanos. Ta banti jlumaltik te tseltalotike, mayuk bayal ta lok'el te keremetik te ay estudio yu'unike. Bi yu'un? Porque ay jun cultura ku'untik te bit'il ya xiwotik bayal. Jich la yal te jun kerem te ta sk'oponon ta banti jna, la yalbon. Como jo'on ayon ta profesor, hermano profesor, xi, te jo'one ma xju' ku'un te nopjune, ja'nix yu'un a te indígenaone, xi te kereme, mero ilin ko'tan yu'un. Ja' laj ma ju' yu'un nopjun, como ja' laj yu'un te indígenae. Banti ats'umbal che. Te tseltalotik te jo'otike ja' jts'umbaltik te mayaetike. Te mayaetike baanik ta banti ruinas de Palenque, ta banti, ma ruinas, ja' ta banti centro arqueológico ta Palenque. Baanik ta banti centro arqueológico ta banti Toninal, ta Ocosingo to. Ilawil te construcción yu'un te jts'umbaltike. Te mayaetik la spasik jun calendario te maya, la yilik bit'il xbeen te ek'etike, astrónomos, matemáticos, te arquitectos, sigue to ay te snaike. Ja' jts'umbaltik abi. Jich yu'un ma ba ja' pretexto ma xju' awu'un nopjun yu'un te bit'il te indígenaotike. Ya kaltik awa'iy, hermanos y amigos. Pasa decidir. Abeya yipal te nopjune, k'opona Kajwaltik, ya k'opon Kajwaltik, Kajwal, a'bon te bendicione, pero ya ka'be yipal, ja' ya apas te posible, ja' Dios spas te imposible. Ya kalbat awa'iy historia ku'un te jo'one, te jo'on ma jmulan campesino, aunque k'opon ta tseltal, pero ma jmulan campesino, ma jmulan. Ya jmulan ajan, pero ya xba jman ta mercado. Teme jk'an te unin chenek', xboon ta mercado, ya jman te chenek'e. Pero ma jk'an xboon ta campesino, ma jk'an. Ya ban abi yu'un te ma jk'ane. Ay awa'iy to. Ma yu'unuk ma lek te campesinoe, ma yu'unuk ma lek, lek te campesinoe, lek. Pues ya xtal te jwe'eltike, pero te jo'one ma jk'an campesino. Yu'un k'ax jwokol, ay awa'iyik te me ya anaik te bit'il ay te kuxlejal ta banti campo. K'alal julon ta nopjun ta banti primaria, la yalbon te jmamae, te jme'e, te jmamae, la yalbon: Kerem, ba kucha te si', xchi jk'oblal. Bueno, como ya jch'uun mandar te jo'one, ba kuch te si'. Najt ba kuch te si'. Kich'oj bel te echej, ba kuch tel te jsi'e. Pero te si' te la jkuch tale, ay te yuxuk'. Ma jna' bit'il ya awal tseltal, ja'exe, pero yuxuk' ya kaltik te banti koxoj sbal te te'e. La jkuch tal te jsi'e, pero mero ya slajinbon te jpate. Pero teme ya jch'oj ku'el te jsi'e, entonces mach'a sjachon yan vuelta. Jich o tenix la jkuch a te jsi'e. Tal tulan ja'al kuchoj te si' te mero slajinbon te jpat te si'e. Te jsen pat o te smakil te jpate, ma ba smakon ta lek como cartón te jsen pate. Y k'axon ta banti campo yu'un fútbol, lek k'axem te tut be ta banti campo fútbol. Y tuch' te jsi' ta banti yolil campoe. Y te keremetik la yilonike, och stse'layonik, och slabanonik te keremetik. Ilawil me ine, ma sna' te kuch si'e, ma k'aema. Bayal xan ixta k'op ya yalbonik te keremetike. Ay jun finado pastor te wayix sbak'etal. La sna'bon yobol bak, bon, ja' to xwan 7 o kabilal o 8 años kabilal abi. Tal te pastore la scha'ts'albon te jsi'e, la sjachon. Y baan, hermanito, baan, xi. Tuch' te apejk'e, xi, tuch', la jut. Te tal tulan ja'al te jpate, ma xkuch'ix te jpate. Entonces la jpas jun compromiso sok te jbak'etale. Ma jk'an campesino. Teme muk'ubone ma jk'an campesino, como te jo'one ma ba tulanon, ma ba k'ax bayal kip ta lek, ma ba tulan winikon. Ja' yu'un ma jk'an campesino. Teme jk'an si' ya kak' ta kuchel te, ya jtojbey yajwal. La jpas jun acuerdo te mayuk bin ora x-ochan ta campesino, ya kabe estudio hasta que xlok' ku'un. Te ja'ex keremetik, te ja'ex yakex ta ya'iyel te mensaje to. Te Diose ya ya'botik bendición, pero abeyak yipal ta banti ayex. Ya kaltik ta banti jk'optik, mil aba ta estudio, mayuk xlajat yu'un, pero abeya yipal te estudioe. Ay nix a te ma xwe'otik yu'un te estudio, amigos. Keremetik ay awa'iy to, pero ma xiwex, pasek tulan teme lajexe, pues ni modos. Te jts'umbaltike, lek te jts'umbaltik mayaotike. Y yan, ma ba cualquier genteotik, somos hijos de Dios, snich'anotik Dios, ma ba xiwelotik. Yo no soy ningún cobarde. Soy hijo de Dios. Ni siquiera tengo miedo a la muerte, porque si me muero me voy con el Señor. ¿Cuál es el problema? Pasek tulan, ach'ix keremetik ta banti ayex. Ilawil libroetik, aunque ma ba yalbat ta tarea te maestroe, pero ilawil libroetik, pasa investigar baluk k'op o ay bila awa'iy stojol, pasa investigar, pasa analizar te bila ta k'oel ta pasel. Ya sk'an ya anop tebuk política, ya anop tebuk historia, ya anop geografía, ya anop te filosofía, ya anop teología, ya sk'an ya anop, bayal bi ya anop, ya k'alal xk'opojat bayal bi ya ana' yalel como bayal abijil. Pasa tulan, ach'ix keremetik ta banti ayex. No se rindan, pero no se rindan, pero no se rindan nunca. Te j-abuelito, te mamtik Mariano Ch'ikoj, te j-abuelito ya yalbon te k'alal tsailon to a. Ma jna'tik banti la snop te j-abuelito, pero la ya'bon jun consejo. Te sigue to ay ta ko'tan y yo'tik ya kalbat jilel yo'tik to. La yal te abuelitoe, kerem, xi. Teme ay pajk' te ya smakate te ma xyak' xk'axbel ta yan lado. Lea te ya jok' te lume, xk'axat ta banti ye'tal te pajk'e, xi. Teme ma jo' awu'un le abi, moan ta banti sba te pajk'e, xi te abuelitoe. Teme ma jo' awu'une, lea ta yan, lea yan paso. Pero teme k'axel ma jo' awu'une, entonces sujt'an ta pat unos 10 pasos. Tsaka spisil awip, abeya animal y abeya tulan golpe te pajk'e. Puede ser que ya xkotbej te pajk'e, ya xk'axat. Pero teme ma kotbej te pajk'e, entonces tey xlajat a. Pero ya yal te ants winiketike, yak ta lucha lajbel ja' kerem to, xi ak'oblal. Voy a traducirlo en español. Mi hermano Mariano, mi abuelito Mariano Ch'ikoj, mi abuelo que yo extraño mucho, porque ya no está conmigo, ya se fue. Me aconsejó una vez y me dijo así: "Hijito", dice, "si hay una pared que te impide avanzar, búscale abajo, escarba abajo, tal vez puedas pasar abajo. Pero si no puedes pasar abajo, intenta escalarlo. Y si no puedes escalar, busca paso a los lados. Pero si así no puedes, entonces regresa atrás unos 10 pasos. Agarra fuerza. Corre hacia la pared. Golpéate con todas tus fuerzas en la pared. Tal vez lo derribes y pases. Pero si no lo derribas, entonces ahí te vas a morir. Pero la gente va a decir: "Este joven murió luchando, nunca se rindió". Así actúan los hijos de Dios. Un hijo de Dios no es ningún cobarde. Eso de le mandan a Moisés, a Josué: "Esfuérzate y sé valiente". Alguien dice por ahí: "Yo quiero el éxito, quiero lograr el triunfo". Esfuerzo, esfuerzo y esfuerzo. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.